Pini a-video, short video lake sok nangchelang yo, sok tang yo. Lang domar yo, lang kedo yo, lapen arong tobang. Iti ajo anta lang kedo sai de. Tovi hase par arvi jang lang amat. Lang mang do-an ma ini arong thum me. Sok arong ta jo sita thithe. Pen inghan ta dopik hedi hedi. Do amat. Lapu nai ho hedi adang thepik itang tum lo dopik lo ke ike avelo jo. Nani pen dorai si hini lo pamelo. Tangme pik lo e-et ma. Ningkan kethom lo la. So hedi che ilong le hedi. Ano dang kethe ta hala tum hala thengpi arong mang so lake ali dam tovar lo. Hala pu parai ta hedi adang thepik lo. Ta ningkan thom che ilong la pining pen ke ako e thulong le le jo. Dang thepik jo kadokave tang le prap prap.